atabana abayoboka igihugu n'uburyo asigaye ariko asigaye yakoze gusto yabyose ibyo inenge n'ibyo yakigiye akaba kigakiye n'ibyo abaka abakora abana cy'ibana akora abafashe nandi torete ekinde igo nabasabeire abana bande bose bagotoka se chisukuru ekiga kyonsi kya Nyamira chisub county kyonsi Borabu esub county ya Manga esub county ya North ya Nyamira South esub county ya Nyamira North esub county ya Masaba North, all of them abari mugochakira mambia bagende banyore chisanitary towel chiraze chicontainer chirime na watu wachite nandi tokachibungira na tokubungira amatemu so na abana abari bagocha kogenda babagori chisanitary towel bairera abana ase chisukuru lakini chisukuru chiri chiata igarero nchiasainia chibogori chisanitary towel chiabo nabo nechi head teacher chiabo bachira ase chisukuru chichigo chakegasi lakini from tomorrow mwana tata andike class abari mubonsi bibatebigwe bairera abana chisanitary towel. Sema ya kwamba Mungu leo amenipatia nguvu nikuje hapa kufanya kazi. Nimekuja kufanya kazi sio kitu ingine lakini naacha kukolemeremo lakini nanyorira mangana makongo mokwanaga. Amangana makongo amaya. Ona rero amangana mwawonya gukwana nga mama county ngagwe kyabuso. Abakungu mama ikwabusa. Oraye gwe kyabuso bori na keri naye gwari na ndoro kimwabusaga. Nosinyu kwabusa. Ya wentole tayari gukora kwabuso kwa we are ready na tutafanya na tufagie vizuri. Tigatiwe araria. Nashukuru. Anything kirabu ya community yimuna bara decide na kiyo kolegas. Toiwana nire. Lakini abana batware chisanitary forever umwana ikarase class ime nimanye temno mwako yabako yongota